بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، уггар хьалха сайга а, тӀаккха шуьга весет ду, амар ду, кхайкхам бу Делах кхерарца, Делах кхерарий кхайкхарца. ХӀунда аьлча Дала Джалла шаънуху боху: «ХӀай Делах тешаш хилла долу нах, шу Делах кхерийла, Цуьнахьа кхера хьакъ ма-дду, шу далний ла ма лойла, шу бусулба долуш бен». Ибн МасӀуда, Дела реза хилла цунна, боху: «Делах хьакъ ма-дду кхераш хилла волу стаг Далла муьтӀахь хир ву хьуна, боху, цкъа а Ӏеса ца вуьллуш. Дела хьехош хир ву иза, Дела дагахь хир ву цунна, цкъа а виц ца веш. Дала шен делла долчу диканна шукар деш хир ву иза, Делера дуй хууш хир ву иза, цкъа а шукар ца деш ца Ӏаш». Дала царех дойла вай. Вай тахана, вайн къаьстина мовлид бутт болу дера, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вина хилла болу бутт болун дера. Элча, цуьнан сахьабашех лаьцна вайна дуьйцуш хьадалийна. Вай хьахор ду иза Ибн МасӀудех лаьцна. ХӀунда аьлча вай иштта нах а, и сахьабаш хьехабо, вайна уьш беза дера, вайна уьш бовза лаьана дера, хӀунда аьлча стаг а вевзачу бен везаш ца хуьлу, везачу бен тӀаьхьахӀитташ ца хуьлу цунна. Вай уьш хьехабо, вай уьш хьехабинера бохуш, церан сий хьаладер дац, хӀунда муьлхха а вай сий уьш хьехабарца, церан лартӀехула дӀадахарца вай сий совдер долу дера. Цхьана дийнахь Ӏумар бин Хаттаб хилла, шайн шахьарна гондахь, буьйсанна го боккхуш хилла-кх цо, вайна ма хаъара. Иштта цхьа го боккху заман чохь цхьана кхепӀалла тӀе нисвелира боху. Караван тӀе нисвелла иза, хӀинца санна серлонаш яц арехьа, боданехьа, муьлхха хууш ца хилла-кх. Ӏумарс генара мохь тухуьйтура боху, я туьйхира боху цо: «من أين القوم؟» аьлла. Нах стенгара боху, къам мичара догӀу аьлла. «من الفج العميق», элира боху. Генара некъ бохьуш догӀу аьлла. Къуръан аятера дешнаш далийра боху, оцу кхепӀалла юкъахь волу стаг. «إلى أين تريدون؟» элира боху юха Ӏумарс. Стенга дан гӀерташ ду шу, мича доьлхуш ду шу? Юха Къуръан аятера дешнаш далош, жоп делира боху: «البيت العتيق», ширачу цӀенга доьлхуш ду шаьш, хьаьжийн цӀа доьлхуш ду шаьш аьлла. Вайн Къуръан чохь «فليطوفوا بالبيت العتيق» бохуш аят хаьа вайна, цара тӀаваф дойла, цара гонаш туьйсийла, шира хилла долчу цӀийнан гондахь, хьаьжийн цӀийнан гондахь. Ӏумарс элира боху, и ши жоп шен делча, и Къуръан аятера дешнаш далош шен жоп делча: «إن في الركب لعالما», аьлла, и чохь цхьа Ӏелам стаг ву-кх аьлла, иза юкъахь. Юха хаттарш дан лиира цунна боху. Вайна санна стаг кӀелвита а ца лууш, шен хаархьама, вай хаттарша вукхунна хӀун хаьа хьаархьама до, амма цара хаттарш хоттуш хилла шайна хаархьама. Ӏумарс хаттар дира боху оцу кхепӀалла юкъахь волчу, оцу жоьпаш луш хилла волчу оцу стаге: «أي القرآن أعظم؟» аьлла. Къуръан чохь уггар деза аят муьлха ду аьлла. Цо жоп делира боху: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم», аьлла, чекхдаллалц вайна хууш хилла долу Аятал-Курси дийшира цо боху. Вайна ма хаъара, уггар деза аяташех аят ду Аятал-Курси, хӀунда аьлча Делах лаьцна дуьйцуш ду иза, чӀогӀа хаза а дуьйцуш. Юха Ӏумарс юха хаттар дира боху: «أي القرآن أحكم؟» аьлла. Къуръан чохь сов хьукм дика долуш, сов нийсоне кхойкхуш аят мила ду аьлла, массо а хӀума чулоцу аят мила ду аьлла хаьттара цо боху. «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره», элира боху. Юкъара стага жоп делира боху, муьлхха стага мискъал заррат бен дацахь а, цо дика боху, шен дика боху карор бу цунна, муьлхха стага мискъал заррат бен дацахь а, вон боху цуьнгара балахь а, и вон боху карор бу цунна аьлла. Ай, иццал кийра хӀумаш юкъалоцуш хила долчу аято даккхийнаш хӀетте а лоцур дуй хоуьйтуш вайна, оццал кегийра хӀуманашна дика хӀума динехь бекхам бийр волчу АллахӀ Далла, даккхий хӀуманна хӀетте а вайна бекхам бийр буй хоуьйтуш аят ду иза, и цо оцу аятана царний жоп делира боху. Юха хаттар дира боху Ӏумарс: «أي القرآن أعدل», сов нийсоне, нийса аят, сов нийсоне кхойкхуш долу аят мила ду аьлча, «إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى», аьлла, жоп делира боху. Дала омар до шуьца нийсо ярца, нийсоне шу кхойкхуш, «والإحسان», дика хӀумане кхойкхуш, вовшийн дика хиларца, дика белхаш баре кхойкхуш, вовшийн гергарлонаш хиттарца, вовшийн гергара нах вовшийн дика хиларца. Ицу хӀуманца царний Дала омар до шуна аьлла, жоп делира боху. ТӀаккха лиира боху Ӏумара юха хатта, хӀунда аьлча и хӀуманех ша самукъадолуш волун дера. «أي القرآن أخوف», аьлла, я «أحزن», аьлла. Сов кхераме аят мила ду тӀаккха Къуръан чохь аьлла. Цо жоп делира боху: «ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به», аьлла. Шуна лаарца, я аша ду бахарца, я шун мотталлица, я шул хьалха жайнаш доьссина хилла болчу къоманашна мотталлица, я царна лаарца, я цара ду бахарца дац шуна динна, ийманна лур болу бекхам, «من يعمل سوءا يجز به». Муьлхха стага вон болх бахь, и шен вочу белханна дуьхьал бекхам бийр бу цунна аьлла. Аят далийра цо боху. ТӀаьхьара хаьттара боху Ӏумарс, Дела реза хила цунна: «أي القرآن أرجى», аьлла. Къуръан чохь сов сатийсаме, нахе дог йовха, нахе дог ойур долуш, нехан дог тийдийр долуш, наха сатийса мегар долуш аят мила ду аьлча, цо жоп делира боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم», аьлла. Ахьа ала, шаьш шайн син зулам хила дина хила болчу нахе, ай къинош летарца зулам до стаг, «لا تقنطوا من رحمة الله», Делан къинхетамах дог ма дилла ала цаьрга. ХӀунда аьлча, «إن الله يغفر الذنوب جميعا», АллахӀ Дела массо а къин гечдеш ву шуна, «إنه هو الغفور الرحيم», массо а къиношна гечдо, ша гечдеш верг волун дера, ша сов къинхетаме волун дера аьлла. Пхеа хаттарна жоп делча, Ӏумарс юха мохь туьйхира боху: «أفيكم عبد الله بن مسعود», аьлла. Шуна юкъахь Ибн МасӀуд вуй аьлла. Юкъара хьан мохь туьйхира боху: «اللهم نعم, ву хьуна», аьлла. Айца Ӏумарна хиъна, и тайпа жоьпаш дала йиш йолуш, и тайпа жоьпаш дала хуур долуш, и тайпа Къуръан хуур долуш, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд бен хир воций, цуьнан жоьпаш уьш дуй. Цуьнан и жоьпаш, и цунна иштта чӀогӀа ца хуийла яцара, хӀунда аьлча элча волчу цунна тӀаьхьахӀоьттина, цунна юххе хӀоьттина, и волволчехьа лелаш хилла иза, Къуръан хьаоьцуш цо цуьнгара. Элчано цхьана дийнахь аьлла хилла цуьнга: «إذنك علي أن ترفع حجابي وتسمع سوادي حتى أنهاك». Ибн МасӀуд, ша хьуна пурба ло хьуна, хьайна луъучу хенахь со чу ца волчу чу ван, хьайна луъучу хенахь сан къамелан юкъа ван, сан къайленашка ладогӀа, «حتى أنهاك», ша ма доха аллалц, ша юхатохаллалц. Ай, шайна луъучу хенахь кхиболу нах арахь лаьтташ болуш шаьш чу буьтур бацара те бохучу хенахь чу оьцуш хилла иза, шайна луъучу хенахь элча волчу ара волуш хилла. Цундела цуьнан Къуръан чӀогӀа хууш хилла, иштта и чу вуьтуш хӀунда хилла цо аьлча, сов тешаме и волун дела. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и тешаме хилар билгал мичара даьлла аьлча, Ибн МасӀуда бусалба дин валале хьалха жима волчу хенахь, цхьа нехан жа дажош хилла иза, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар царна юххе волу чекхволуш, хӀей жима къонах, Шуьра ю хьоьгахь, элира боху цара. Ю, но со муътаман ву, аьлла цо, амма со муътаман ву, соьх тешна дитина ду хӀара жа, ша лур йолуш яц хьуна, аьлла. Ай, эрна арахь хилла, жа бен хӀума яц, оцу жан юкъара цхьа уьстагӀ хьа а эцна, оьзчий а, цхьанний хуур долуш хӀума дац, амма цуьнах тешна, шайх тешна и уьстагӀ дитина дера, ям ю, лурам яц, элира боху. Бусалба дине валаза хилла иза, жима къант хилла и цу хенахь. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ахарт хьабала бехьа аьлла, иза ахарт киг хьаькхначу хенахьа, шуьра яла болабелира и боху. Абу Бакарс, Элчано, юха Ибн МасӀудс мелира боху и шуьра. Юха хьайн меттахь хӀотта аьлча, ша юханехьа, ша болчу кепара дӀа а хӀоьттина, ахарт дӀабахара боху. Юха Ибн МасӀудс аьлла: «ХӀей, сан деваша, аьлла, хӀей, ваша, суна Ӏамаде хьайн дешнаш», аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла цуьнга: «إنك غلام معلم», аьлла, хьо-м Ӏемар волуш стаг ву хьуна, хьо Ӏилма долуш хир волуш стаг ву хьуна, аьлла. Дукха хан ялий, Элча волчу дӀа а вахана, дине а веана, цуьнан юххе лаьтта и Къуръан хьаоьцуш, цуьнан и Къуръан Ӏамош лелаш хилла. Ибн МасӀуд, Дела реза хила цунна, олуш хилла: Къуръан чохь цхьа а аят ма дац шайна и хьенан хьокъехь доьссина ду хааза. Я Къуръан чохь цхьа а аят ма дац шайна и мичахь доьссина ду хааза. Массо а аят мичахь доьссина, хьенан хьокъехь доьссина, цо хӀун боху хууш хилла цунна. Шайна хааделча, цхьа стаг шайла чӀогӀа иза Къуръанех кхеташ ву аьлла хааделча, эмкал тӀе а хиъна дӀавахча, и волчу кхачалур волуш ша, ша иза эмкал тӀе а хиъна, и стаг волчу и Къуръан хьаэца гӀур ма вара ша, аьлла цо, оццул чӀогӀа Къуръан хууш хилла цуьнан. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша багарбечу заман чохь: «خذ القرآن من أربع», аьлла Элчано, аша Къуръан веа стагера хьаэцийла аша, оцу веа стагера хьаэца мегар ду шуна, цхьа а кхерам боцуш, цхьа а шеко йоцуш аьлла багарбина хилла болчу нахех уггар коьртаниг, уггар хьалхарниг Ибн МасӀудера Къуръан хьаэцийла аша, аьлла цуьнга Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла: муьлхха стаг, шена Къуръан деша лууш хилла волу стаг, и ма-доссара и деша лууш хилла волу стаг, иза Ибн МасӀуда доьшучу кепара доьшийла цо, аьлла. Элчанна, Элча дийна волуш, цунна Къуръан доьшуш хилла цо. Цхьана дийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху шега: «اقرأ علي ابن مسعود», аьлла. «Э, Ибн МасӀуд, суна Къуръан дешахьа», аьлла. Ибн МасӀуда элира боху: «أقرأ عليك وعليك أنزل يا رسول الله». Я РасулаллахӀ, ша хьоьга, хьуна муха доьшу и Къуръан, хьуна доьссина хилла долу, аьлла. ХӀан-хӀа, деша, ша кхечара доьшуш ладугӀуш хазахеташ ву ша, элира боху. Самукъа долу шен. Ша дӀадолийра боху сурат Ниса юьххьера дуьйна. Ша доьшуш аяте кхечира боху: «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا», аьлла аяте. Муха хир ду те и де, и хала де? Массо а умматана, цара лелийна долчу хӀуманна юхаваьлла стагана юхаваьллий хоуьйтуш тоьшалла дан, хӀоранна шай-шай пайхамар ша хьавалийча, иштта хьайн умматех бусалба динехь юхакхетта хир болчу нахана, Ӏеса биллина хила болчу нахана дуьхьал тешалла дан, хьо хьавалийна хила долу де, и муха хир ду аьлла хета хьуна аьлла, аяте кхечира ша боху. ТӀаккха Элчано элира шега боху: «حسبك يا ابن مسعود، حسبك يا ابن مسعود», аьлла. Тоьар ду хьуна, хӀай Ибн МасӀуд, тоьар ду хьуна аьлла. Ша юха Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а хьаьжнера, «فإذا عيناه تذرفان», шина бӀаьргахь хиш дара цуьнан, элира боху. Ай, Элчанна цунна Къуръан доьшуш хилла цо. Оцу Къуръанах чӀогӀа самукъадолуш, оцу Къуръанах чӀогӀа воккхий вуьйш а хилла и. Цхьана дийнахь церан боданаш хилла-кх, вайна ма-хаъара, урамна новкъахь боданаш. Иза боданашкахула Элчанна хезар боху цхьамма ламаз деш, Ӏуьйкъа ламаз деш хилла цо. Йо, ламаз дечу хенахь аят доьшуш хезна цунна. Юха и аят доьшучу заман чохь ла а дуьйхира цо боху, юха и ламаз деш хилла стаг, ай, Ибн МасӀуд хилла иза, доӀа дан волавелира боху. Цо доӀа дан волавеллачу хенахь Элчано юххехь сахьабаш а болуш элира боху: «سل تعط، سل تعط», аьлла. Дехалахь, жоп лур долуш ду хьуна, дехалахь, жоп лур долуш ду хьуна аьлла. ТӀаьхьа амин бохуш аьлча хилла-кх цунна доӀа деш Ибн МасӀуд хилла, амин бохуш аьлча, и баккхий хир болу сахьабаша цо деш хилла долчу доӀана жоп деш, доӀана амин олуш хилла. Цо даьхна хилла долчу доӀанехь дара боху: «اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد». Везан Дела, ас хьоьга доьху духар доцуш хилла долу ийман, тахана долуш, кхана доцуш долу ийман, даим хир долу ийман. «ونعيما لا ينفد», хедар доцуш хилла долу ниӀмат доьху ша, тахана долуш, кхана доцуш долу, саг доцуш. «ومرافقة نبيك في جنان الخلد». Иштта хьан элчанца цхьаьний хилар доьху ша, даим хила йолчу ялсаманешкахь, элира боху. Элчано цо и доӀа дечу хенахь амин аьлла, оцу доӀанна жоп а делла. Иштта чӀогӀа элча везаш, элчан безаш, элчан лартӀехула дӀабоьлхуш хилла иза, цундела царех иттанга хьала, 10 стагага дуьнен чохь волушшехь ялсаманехь хир ду шу аьлла, кхаъ баьккхина хилла царна. Оццул чӀогӀа сахьабаш хилла уьш, доккха хӀума ду-кх стагана дуьнен чохь волушшехь ша ялсамане гӀур вуй хаар. ХӀунда хилла иза элчан лартӀехула дӀабоьлхуш болун дера, и элча везаш хилла волу дера, вай санна веза а бохуш, вайн мукъа лелаш ца хилла уьш, веза а везаш, цо бохучу хӀуманна тӀаьхьа хӀиттина хилла уьш, цундела вай хутӀба а дӀадерза ду вай Ибн МасӀудца дина хилла долчу доӀанца, везан Дела, тхуна а лолахь духар доцуш хилла долу ийман а, хедар доцуш хилла долу ниӀмат а, хьан элчанца ялсамани чохь цхьаьна кхетар а. والحمد لله رب العالمين.